Ntawm no ces kuv hais txog kuv lub neej ib tsoom phooj ywg. Kuv lub neej es ua neej ces txom txom nyem ces yuav tau poj niam ces yus mus qhov twg los yus ntshai ntshai tsam poj niam khiav mus rau qhov twg. Lug txug ncua tsev mas yus saib zog tom txaj tsis pom mas yus nrhiav dig koos txhua qhov txhua chaw, txhua txuj hauv kev saib poj niam mus rau txuj kev twg na. Tsoom phooj ywg, nej puas paub khuv xim poj niam khiav mus mas? Kuv mas nco poj niam tshaj mas mus qhov twg los mas nco ntawd saib saum txaj ua ntej xwb na. Saib saum txaj du lug tsis pom tiag mas yus lub siab tsis ruaj li mas yus tawm plaws qhov rooj rov mus nrhiav tom liaj tom teb txhua qhov txhua chaw na. Kuv ces kuv lub siab me me, kuv ntshai ntshai tsam poj niam mus rau twg mus tham hluas nraug los yog mus rau qhov twg saib hlo tom hauv txaj tsis pom, saib hlo tom tsev mov tsis pom ces tawm plaws rov mus saib txuj kev kws mus tom liaj tom teb saib puas pom poj niam mus rau txuj kev twg. Mas yus lub siab puag rug tsam poj niam rau twg lawm mas yus mas ib los dhia to dhia to nrhiav tiag, nrhiav thaum twg yog poj niam los txog tsev no mas yus lub siab kaj hlo thiab. Yus li tsis txhawj tias tsam poj niam tsis khiav no ho yog tsis pom poj niam ntsej muag nyob ua tsev tag ntag mas yus mas txhua txuj kab mas yus dhia tag nrho li lawm. Pem liaj pem teb txhua qhov txhua chaw xawb txhua nrho tsis pom mas yus mas siab tsis ruaj li lawm. Mas khuam siab khuav lub siab mas mob zag zag xwb na. Thaum tab tom daim daim no mob siab tshaj, ntshai tsam poj niam khiav mus tham hluas nraug tiag mas yus lub siab mob ib zaj ib zaj ib zaj ib zaj ib zaj tiag tiag mas yus lub siab mas tsis ruaj me ntsis los ib tsoom phooj ywg. Mej puas li kuv mas mob zag zag siab mas kuv lub siab nyob tsis qaab lawm tsoom phooj ywg. Mej puas li kuv mas tsis ruaj siab qhov me ntsis li lawm, mej sib nrog kuv caum xaav saib puas yog na. Ib tsoom phooj ywg nyob zoo na, peb sib ntsib dua.